Cawba-awr haqmae canq taq mir-euq siqdzaq-anr nga le teu-eu ghaq-aer. Cawsaq mae. เจ้าสาวนะครับ สวัสดีครับ สาวอาข่าโรมิ เข้าบ้านนะครับ Dei, kanr le-anr laer ma de. Iqnan miqshuif nga de ghaq nar. Saqlaq de saqlaq, saqlaq mawr nar siq. Iqnan, yaerbyan ma, yawshuif armuiq-anr danqdzaq-aer ni sheuqma lar-euq ghaq aqsur-aq le. Aqma maqjae lawq nawr aryaer baq naeq-aer nae tiqpov sheuq-a. Nawmaf yaq-anr bi sheuq naeq-a nar-euq. Nar-eu pawdzer bi nar. Aqjox aqdui-aq ardanq bae nae lof-eu dzer nae ardov-a lawr. Guiqlanq tiqpov shar nae deuq paw le kar-eu lawr. Teumirnae nymr ngar guiqlanq tiqpov shar ma lawr. Tiqpov tiqkawv lof-aer bi nuiv taef nae lawr. Maqrov caev gar tirtaq na gar. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf laqkhaq yaw-aer caer nya. Aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Miqyaer nawr uqmir bae ngae tiq ghaq tae jawr-eu maqsaq nga laer, nyiq ghaq baenaeq-eu baqdanae, iqnan armuiq hawr beu yawnyaf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawr ghoer-eu gaq jeq nae ganr zanq naeq-awr, yawnyaf lafkhoer tsaq-aer dzoer nawr ngaeqghae naeq-awr nae, sheuqdanq dzaq-eu zanrsanrkhof mr-eu gar ngamaf yawzeu keuv taq-euq ma. Irnae maeqhu dzer mr paq shar paq-aer ghae-eu, ngamaf yamr-eu รายการ yawqjeq nav-eu tav Sanqpaq Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae, ngamaf mr-eu shar-eu nawq-euq seqdaef khanqsaer dov-aer nawr sheuqghae naeqlaf. Ardanq bae-awr ghanrcae-aer saqkhaeq nawr cawba naeq-a laer Sanqpaq Yeqsur shir mae ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Ngar armeuq Arkeur Guq, Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya maeqshi, nawr guvbeu tseumuiq ma. Ngaq-euq miqzaq bipyeuf-awr, ghoer gaq lafkhoer shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer gaq lafkhoer yirjir ngae keuvni, aqyawf naeq-aer dawr-awr, nymrdanq danqdzaq ma laer, huiq-eu manr-eu Sanqpaq Miqyaer maeqshi, ngar aqdir noeqcaev-euq ma. Naqgar shir mya laq? Naqgar shir mya laq? 함께하여 주시옵기를 간절히 빌고 원하옵나이다. 아버지님 함께하여 주시옵소서. 이 자리에 함께한 모든 성도들, 또 부모님들, 모든 사람들 주님께서 늘 함께해 주시며 코비드 19 위에도 안전하게 뺑까나 땅까날 수 있도록 주여 도와주시옵소서. 모든 것 감사드리옵고 살아계신 예수 그리스도 이름 받들어 기도드리옵나이다. 아멘. เป็นความทรงจำที่ดีนะครับเนี่ย โอเค นี่ยังไม่รอดนี่จ้ะ Nyiq ghaq-eu, nyiq ghaq-eu, nyiq ghaq-eu. Aqli ghaq aqma daqbawr. Nawr aqpar daqbawr ni. Nymrma maqnar, yawqghaq bawr mawq-aer-euq yaqnyiq canr yaqyoe canr-aer-euq tiqjeq maqkov par ni, saqlaq ma-anr nae-a tmr-eu, aqcawq-anr maqngaeq-a tmr-eu-aer-euq Miqyaer bawjir-awr nae joer-euq mirnae, ngaq yawcanr iq meur bi daqjaq-aer ngaq ni-awq ngaq cawba yawqghaq navni, yaqmiq canr yaqyoe bawr canr ni jeq jeq nae, guiqlanq bif jawr nae iqnan yamawr-a iqnan heukhof-a. Aerkhawf ni maqgha nya-anr lawr-awq nargawr jav mirnae, aqjox khawf ni janr nae ya deq yagaq deq ngar maqpar nya ngar. Nawmaf uqduq tanq ma sar ma yawqghaq nar yawpov ma uqtanq ma nya taef-a lawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Khoertaef-aer maqngeur, daqyan-anr taef-aer maqngeur, nymrsanr deuq-anr jir guiqlanq huiqma-a lawq. Uqbya maqbya lar minav-aer tur-awr nae, yawqjeq navluf mrluiv sharluiv gar keuvni mrcaw sharcaw naeqlaf-euq guiqlanq zawr duima huiqmya laer nymrsanr paeq dan yar paraer-eu jeq pyeuf ma. Jir ma.